Oke, halo, apa kabar semua? Selamat datang kembali di YouTube channel saya, di sini Ilham. Nah, di video kali ini saya akan nge-unboxing dan juga nge-review furniture dari IKEA atau IKEA, yaitu meja baki Gladom. Nah, seperti biasa, tidak hanya itu, saya juga akan memberitahukan bagaimana cara pemasangan dari meja ini sendiri. Oke, langsung saja. Are you listening? Damn. Yeah. Nah, ini dia paketnya, kita unboxing dulu. Oke, ini dia setelah dibuka. Oke, nah ini dia boxnya berwarna putih. Oke, baik, kita buka saja. Ada apa aja di dalamnya? Ini baki mejanya. Nah, ini itu kaki-kaki mejanya ya, bentuknya seperti ini. Terus ada buku panduannya juga. Ada bautnya juga. Nah, selanjutnya yaitu cara pemasangan dari meja ini sendiri. Nah, cara pemasangannya cukup simpel ya. Nah, untuk ukuran dari meja baki ini sendiri bisa teman-teman lihat pada gambar. Nah, untuk tingginya itu 53 cm, sementara untuk diameter bakinya itu 45 cm. Oke, selanjutnya yaitu varian warna dari meja ini sendiri. Ada hitam, biru, hijau tua, putih, dan saya memilih warna hitam.
Oke, mungkin itu tadi unboxing dan review singkat dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahannya. Dan sampai jumpa di video unboxing dan review barang-barang dari IKEA atau IKEA selanjutnya.